Hmâo msĕ si ti Ƀuôn Hô, xã Ea Drông, thị xã Buôn Hồ, msĕ snăn. Anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm, thŭn 1975, Yuăn klin, jih dua Yuăn, leh Yuăn Dhŭng, hŏng Yuăn Dưr, Bi Lir, snăn grăp msĕ si mlan, grăp hruê, Yuăn dôk ngă jhat ƀai. Dôk čăm biêng, dôk krư̆ đăl, dôk mnă mdjiê anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn. Snăn, msĕ si ƀuôn kâo lač ti dlông mrâo anei. Kơ hruê, hruê jing hruê 11, mlan 2, thŭn 2022, Yuăn iêu ngă jhat ƀai. Yua ya ngă, pô anei jing ñu khăp kơ djuê ana drei, anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei. Jing si klei Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ djuê ana anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei. Snăn kơ pô kâo lač mrâo anei, kâo amâo jhŏng hưn anăn ôh, yua ya ngă, jing huĭ kơ Yuăn klin ngă jhat ƀai. Msĕ snăn. Gơ̆ hưn thâo, leh hưn mdah, hŏng phung msĕ si êpul điêt dôk hdĭp ti ala čar Thái Lan anei, êpul dôk jưh đăp anei. Mă klei soh Yuăn leh anăn čih ĭt kơ kơbŭt čar gŭm, snăn kơ Yuăn klin. Ñu ƀĭ mŭt, ñu nač, ñu ăl, ñu čôñ, ñu čiăng kơ jih klei truh kơ anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng. Amâo mâo pô hưn ôh, leh kăn mâo pô thâo rei, ñu ngă jhat ƀai, ñu čiăng luč msĕ si ŭn nŭk asâo ŭn anăn, snăn ka dưi ôh. Yua ya ngă, phung hmei ti anei dôk msĕ si Yuăn lač thu thập bằng chứng, chứng cứ, ya bruă Yuăn klin dôk bi rai djuê ana hmei. Ya bruă Yuăn klin dôk bi mdjiê djuê ana hmei. Hlei pô Yuăn klin dôk mă krư̆ đăl snăn hmei dôk kwưh akâo, hưn mdah kơ kơbŭt čar gŭm, čiăng kơ arăng thâo, leh anăn čiăng kơ arăng mkra brei kơ klei Yuăn tŭ juă ngă jhat ƀai kơ phung drei, ơ phung găp djuê êpul, amĭ ama, amĭ adei prŏng ayŏng amai adei. Msĕ snăn. Snăn, msĕ si Yuăn klin ñu hưn hŏng kơbŭt čar gŭm, leh anăn djăp boh ala čar. Klei đăo drei, ñu lač brei klei êngiê leh. Leh anăn anak ƀuôn sang drei hdĭp mtăp mđơr ñu lač. Ƀiădah hlăm anăn drei ƀuh yơh, kơ grăp yang hruê leh, kơ grăp mnĭt mông. Yuăn dôk bi mdjiê drei, Yuăn dôk mă krư̆ đăl čăm biêng drei. Msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆. Msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, leh anăn Y Min Ksor, lu mnuih mkăn đa đa, ñu krư̆ msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă. Nao leh, krư̆ leh, ti Nam Hà dih, 9 thŭn, leh gơ̆ wĭt si ngă, truh năm 2018, lŏ mă dơ̆ng, lŏ nao krư̆ dơ̆ng, 18 thŭn. Ti anôk ñu krư̆, ti Gia Lai, anăn msĕ snăn. Knhal tuč, kơ jih bruă anăn, jing ñu hưn hŏng kơbŭt čar gŭm, ñu lač klei đăo êngiê leh. Amâo tuôm ngă jhat ƀai kơ phung anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng ôh, ƀiădah ti anei, phung hmei, hlei pô ñu mă, hlei ƀô̆ mta gơ̆, dŭm thŭn ñu krư̆, hmei viết một bản báo cáo gửi cho đặc phái viên về tự do tôn giáo, về vấn đề Việt Nam hŏng thế giới, drei ƀuh msĕ snăn. Yua ya ngă, jing ñu lač, ñu blŭ hŏng kơbŭt čar gŭm, ñu hứa hẹn Yuăn lač. Kâo blŭ klei Yuăn ƀiă msĕ snăn. Amâo mâo ngă jhat kơ anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng ôh. Klei êngiê klei đăo brei leh. Lăn ala êa djuh mbha leh. Amâo mâo kăm ghă anak Đêga ala dăp ngư đăo kơ Aê Diê ôh ñu lač. Ya klei čiăng đăo êngiê, tự do tôn giáo. Anăn jing ñu blŭ Yuăn lač thổi phồng đuč. Ñu blŭ luar. Ƀiădah knhal tuč drei ƀuh msĕ si ti anei hlei pô ñu mă, kâo răk msĕ si lu snăk. Anăn kâo khăng lač ƀiădah anei kâo msĕ si mrâo răk dua anăn anei. Kâo lač lu blư̆. Anăn msĕ snăn. Jih hlăm klei anăn. Snăn kơbŭt čar gŭm ñu thâo. Leh kơbŭt čar gŭm ñu srăng hriê mkra, ñu srăng hriê lač kơ Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn msĕ si ti mrâo anei, msĕ si kâo lač ti xã Ea Drông, Buôn Hồ, xã Ea Drông, thị xã Buôn Hồ, drei ƀuh. Mrâo anei hĭn yơh. Hlăm brô hruê mbruê. Hruê 11, mlan 4, thŭn 2022. Ñu dôk dơ̆ng ngă jhat dơ̆ng ngă msĕ snăn. Ñu đăo jih kơ klei ñu ngă anăn hgăm yơh. Amâo mâo pô thâo, msĕ ŭn nŭk. Ñu mă tlĕ yơh, ñu amâo dưi guôn iêu pô, ƀiădah hmei ti anei thâo leh. Si bruă knŭk kna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam ngă, hmei ti anei thâo jih leh. Hmei čih bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hợp Quốc snăn jing hlei pô ñu mă. Ti anôk ñu iêu, ti anôk ñu ba, Hlơi anŭn gơ̆, hlơi ƀu lă gơ̆, hmei mơĭt kơ ñu pia đặc phái viên Liên Hợp Quốc. Laih anŭn arăng srăng kơtui lăng kơ bruă Yuăn klin ngă, djai hĕ hmâo dah hơdip. Snăn arăng srăng hmâo dră. Snăn phung găp djuai ñu pô lă kơ hưn thâo ih čă snăn. Snăn kơ jih Yuăn dôk rông ba drei. Kơ jih tơlơi hơdip drei. Lŏn ala ia djuh drei. Yuăn plah mă jih leh. Drei Yuăn djai một cách có hệ thống Yuăn lĕ. Yuăn djai drei. Hŏng mơneč hơgăm. Bi mơnê drei lĕ ñu triệt sản. Yua ngă ñu čang triệt sản. Yua ngă ñu mâo triệt sản ôh. Yuăn klin ñu. Djuai ana ñu. Ñu yơh jing lar, ñu yơh jing lu. Bi drei lĕ, ƀah ƀiă lĕ. Ñu brei ană Đêga ala tăp ñu či čang drei triệt sản. Si ngă ñu čang. Jeh drei, jiêng drei. Ka luč ôh thŭn anai thŭn adih. Ka luč ôh thŭn adih thŭn anăp. 5 thŭn, 10 thŭn, 100 thŭn drei srăng luč kơ Yuăn. Yuăn čang. Ý đồ Yuăn rơ̆ng hin. Snăn. Ƀiădah jih hăng tơlơi anŭn hmei hưn jih, mdah jih kơ kơkuh čar gŭm thâo. Dŏ anŭn. Snăn jing. Msĕ snăn. Anŭn jing mrô sa. Bi tal dua si ngă ñu iâu, msĕ si hmâo phung ayŏng adei drei ăt ti să Ia Drông mơh. Msĕ si ñu thị xã Buôn Hồ mơh. Ñu wĭt anŭn. Ñu ngă si ngă. Gơ̆ ñu lač. Gơ̆ lač ñu amra ngă ia drao. Ñu amra ngă ia gun. Ñu mâo lui drei ôh. Yua ngă, jing lĕ wĭt dơ̆ng mơ̆ng Thái Lan. Si ngă tơlơi wĭt. Lač lĕ hrơi tơ anai. Jing đaŏ dah ñu bi mĭn. Dưi mâo nao čar Mi, mâo nao čar Prăng, mâo nao čar Canada. Tăp ñai, dŏ anŭn găp djuai ñu pô lă. Phung hrơi tơ anai. Ƀu djơ̆ ih nưh ôh nao. Kâo hưn thâo, brei ih thâo. Mrô sa si ngă, ih ñu phỏng vấn ih, UN ñu mâo ih, ya klei ih čang hrơi. Si klei truh kơ ih. Ti bằng chứng ih arăng ngă jhat. Snăn kơ ih dưi. Leh ih dưi ñu tŭ ư ih, jing mnuih, ñu pia kơ kơkuh čar gŭm. Arăng ŭp gŭm ih, snăn kơ leh ti mông arăng iâu ih tlŏ ia drao. Arăng iâu ih msĕ si khám sức khỏe ih, anŭn kơ ih dưi nao. Ƀu djơ̆ hrơi truh kơ anai, ih hưn mă, Yuăn klin ngă jhat kơ ih, Yuăn klin djai ih, Yuăn klin mnah ih, jing čung čung arăng mâo thâo ôh, kâo tuôm lač ƀu lĕ leh. Leh hrơi tơ anai, ƀu djơ̆ phung msĕ si tluh kơ prăk, kơ mah, leh anŭn čang nao čar msĕ si kâo lač kơ nuê, čar Mi, čar Canada, čar Úc, čar Anh, mâo mâo ôh. Ih hrơi tơ anai. Jing ya ngă, ih đuaĭ kơ tơlơi Yuăn klin tŭ juă ngă jhat ƀai, mnah djai ih, krư̆ đăl ih, ya tơlơi anŭn, ñu plah mă lŏn ala ia djuh ih sa. Tal dua ya ngă, tơlơi ih ñi tơlơi đaŏ. Ñu lač ñu brei, ƀiădah ñu mâo brei ôh, dŏ anŭn dŏ ih đuaĭ. Bi tơdah anai, kâo ƀuh tơnap lă kâo, kâo jing mnuih tuôm găn lu sang krư̆, kể cả sang krư̆ Thái Lan, leh anŭn sang krư̆ Việt Nam. Anŭn kâo dŏ anai, kâo ƀuh kơkuh čar gŭm. Ñu quan tâm, sem lač kâo. Si ngă ñu lač. Ih mâo prăk sang mơ̆? Tơlơi ruă ih anŭn ih ruă. Ih mâo ih ruă mơ̆? Ôi, kâo ƀĭ ni lu. Găp djuai ñu pô lă. Kâo ƀuh, ñu iâu kâo mă braih. Ñu brei prăk sang kơ kâo. Leh anŭn ñu ih mâo ya tơlơi ruă kâo. Kâo ƀuh msĕ snăn. Snăn, kơ jih kơ tơlơi phung găp djuai ñu pô drei yăl dliê, sa drĕč ñu djŏ, sa drĕč mâo mâo djŏ. Bi tơdah ih hrơi truh tơ anai, ih čang nao, msĕ kâo lač kơ nuê, čar Mi, čar Prăng, čar Canada, sĭt nik tơdah tuôm hŏng tơlơi jhat. Khua Yang Yêsu lač, angĭn ih ƀut ia pŏh yă, ih kơdŭn đuaĭ yơh. Bi phung hmei mâo thâo kơdŭn ôh. Hmei Yuăn lač chỉ số tới đuaĭ, mâo mâo số lui ôh. Yua ya ngă, hmei đuaĭ mâo djŏ čang nao čar Mi, leh kăn djŏ čang nao čar Prăng, hmei đuaĭ yua anak yang ƀuôn hmei. Anak yang ƀuôn drei. Đuaĭ kơ yua tơlơi Yuăn tiŏ djai. Hmei đuaĭ, hmei čang kơ hơdip sui biă. Hmei dŏ tơ anai ñu djai mduôn, sĭt nik tơdah wĭt tơ ala čar Việt Nam. Hmei mâo mâo hơdip sui ôh. Hŏng roh klin, hŏng Yuăn klin kơnuk kơna Việt Nam, Cộng sản Hà Nội, mâo rông ba hmei ôh. Bi tơ ih, thâo dŏ hơdip, thâo dŏ msĕ si khăp čang kơ ñu, phung hrơi tơ ala čar Thái Lan, lŏ wĭt anŭn, lač kơnuk kơna Yuăn klin jăk, rông ba ih, leh anŭn brei mơnơ̆ng ƀơ̆ng kơ ih, leh arăng plư ih, arăng čur ih, jing ih dŏ tơ anŭn yơh. Msĕ snăn. Jing ih jăk djŏ hŏng Yuăn. Bi hmei dê mâo thâo djŏ ôh. Kâo blŭ biă msĕ snăn. Ƀiădah kâo čang lač anai lĕ, jing djŏ kâo đánh giá chung jih jang dê ôh, phung anak yang ƀuôn, phung anak ƀuôn sang, tŭ tĭk tơ ala čar Việt Nam. Jing kâo lač, jing một số, ñu lač kơ hmei, jing Hmâo djuai ana drơi, găp djuai drơi, mplư ñu lĕ bŭt, čĭ pưk čĭ sang, mâo hmâo djŏ snăn ôh. Mâo hmâo pô mplư drơi ôh, yua drơi pô quyết định tơ anŭn. Tơdah drơi dŏ, msĕ kâo laĭ ala čar Việt Nam jăk, brơi drơi dŏ kơ Yuan anai. Nao hăng Yuan klin anai. Ƀing mơi dê, mâo hmâo jăk ôh. Mâo hmâo djŏ ôh, mâo hmâo mơak ôh. Kơ Yuan rông ba, ih đĭ rơtuih. Iâu amĭ kơ mja, ama kơ mông, rông ih jai, kơčao ih jai, rông ih jai, kơčăp ih jai. Rông ih jai, ƀơ̆ng ih jai, mơi mâo čang ôh. Msĕ snăn. Snăn kơ bruă mơi, mơi đuaĭ anai. Wơ̆t tơdah mơi dưi nao ñu pia čar tal klâo. Čar tal sa, jing ƀơ̆ng amĭ kiêng, amĭ dơr lam, ama dơr sôk, tal dua, jing mơi wơ̆t msĕ si tơ čar Kur. Mâo dah Thái Lan, tal klâo jing msĕ si čar kơbŭt, čar gŭm ba. Mi, mâo dah Prăng, mâo dah Anh. Mă msĕ snăn. Snăn mơi ăt nao mơ̆n, ăt mơak mơ̆n. Tơdah mâo hmâo nao ôh, mơi ăt mơak mơ̆n. Mơi dŏ tơ anai. Mơi dŏ tơ anai. Yua ñu ngă, mơi tlaih mơ̆ng kơngan. Msĕ si kơnuk kơna cộng sản Yuan klin, klin djai leh. Mơi dŏ tơ anai. Yua ngă, jing mơi săp trĕč, mơi tui nao kơ klei hơdip, mơi săp trĕč, mơi tlaih mơ̆ng kơngan Yuan klin, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ngă čăp ƀai msĕ snăn. Snăn, kơ jih klei anŭn, jing mông jih leh, kâo jưh mdei msĕ si klei blŭ.